Si Pinal Marante! Tuwa! Para naglupad. Woo! Ang lapit na mapsan. Dura, Bini. Ala! Ala, kami na radyo, Bini. Wala! Woo! Ala, kanya mga power. Woohoo! Thunderbone, category. Okay. Ikaw pito na si Kwan, si Bini Almarante. Okay, nangunguna. Third, fourth, fifth. Ikalima na si Bini Almarante, mga idol. Bini Almarante. Woohoo! Okay. Oy, napsan. Ikaw pa ta si Bini. Oy, katulo na si Bini. Bini Almarante, katulo na. Purot. Si Portuan. Third patch na si Bini Almarante, mga bade. Ang batang kwan, matalam. Ayan o. Shoutout tayo sa mga audience dre sa Kabakan. Dagan kay tao. Pasigay, terus pasigay. Oh, pasigay lagi nih. Yo. 51. Si Bini Almarante, tuwara na lupad. Woo! Ang lapit na mapsan. Dura, Bini. Ala, kami na radyo, Bini. Tuwara. Woo! Allah ka naman power! Woohoo! Grabe! Bini Pamratalam! Batang madiring mga idol. Okay, lumpalipad na! Mga bade, first na si Bini Almarante, mga bade! Horse shot, Bini Almarante! Underborn, first set pa lang! Bini Almarante first! Woo! Power! Power kasi Bini Almarante! Woo! First! Okay mga idol, first set. First na si Bini Almarante from Matalam. So thank you for watching mga buddy.